Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gua rujuk lagi, gua rujuk lagi, Saro balik lagi, Saro balik lagi, ye ye, hore. Sialan bener dah Milan, gara-gara dia kaki sama pinggang gua mau copot ini, Meng. Mang, gendongkin Mang, gua udah mau pingsan ini Mang rasanya Mang. Gendong mata lu, pinggang gua udah mati rasa ini, meded. Ya Mang, mata gua gelap ini Mang. Udah ayo jalan lagi. Udah kagak tahan ini pinggang gua. Buset, dia tiduran di situ. Bodoh amat ah, gua tinggal lu. Sialan bener Milan, bisa-bisanya gua dikerjain sama orang budeg. Begonya gua mau aja lagi. Kak, jadi pengen lucu gua. Lala, gua nikah lagi. Lala, punya bini lagi. Lah, dari mana aja lu, Lai? Seharian kagak nongol. Ada Golden sahabatku. Biasa kawanmu ini sedang memperjuangkan masa lalunya. Lagu-laguan lu memperjuangkan masa lalu. Masa lalu mah biarlah berlalu, jangan diungkit-ungkit lagi. Emang Saro mau balik lagi sama lu? Siapa bilang Saro nggak mau balik? Tadi gua udah ke rumah Saro, dia mau rujuk sama gua dan demi kebaikan anak gua juga udah janji mau berubah. Kagak salah denger gua, lu mau rujuk lagi sama Saro, Lai? Iya dong, pokoknya terima kasih banget gua dan sama lu udah bantuin gua dan akhirnya gua balik lagi Den. Bagus dah kalau begitu mah, gua juga ikut seneng Lai. Kalau temen gua seneng juga. Tapi Saro beneran mau Lai balikan lagi sama lu? Lu meragukan gua Den? Kagak Lai. Gua takut lu sakit hati lagi Lai. Lu tahu kan perempuan nambah cakep nambah juga akalnya. Kalau ini mah gue yakin banget Den, kalau Saro kagak begitu orangnya. Gue kenal dia udah lama Den, dari pertama gue pacaran sampai nikah, sampai gue cerai terus balik lagi. Gue masih apal sifatnya dia Den. Ya udah dah, bagus kalau begitu. Terus kapan lu nikah ulang lagi? Besok langsung gue jual ono tanah gue sama bos doer. Ya udah gue balik dulu ya, nyiapin berkas-berkas buat besok. Oke dah. Akhirnya Tolai bisa rujuk lagi. Seneng sih gue dengernya. Tapi kok gue merasa ada yang hilang ya dalam hidup gue. Apa karena gue takut kehilangan sahabat sekaligus teman curhat gue ya? Gue harap sih dia nggak ngelupain gue walaupun dia nanti sibuk ngurus anak bininya. Ya Allah, kapan saya dipertemukan kembali sama jodoh saya? Bener-bener deh aki-aki, saya ditinggal di jalanan. Untung saya kagak dikarungin sama tukang rongsokan. Lah, aki-aki ngapa itu dia? Orang mah minta maaf kek, ini malah pergi dan berlalu tanpa sepatah kata. Nahan berak kali dia ya. Ing, kemarin gue ngeliat anaknya Pak Lurah Ing neng Sari sendirian di halte pasar modern. Segala itu lagi dibahas. Persetan dengan cinta udah caranya. Udah itu jalanin gue dia lu. Iya, gue lupa. Parah lu, Uk. Kagak tahu kali kalau kita udah muak dengan masa lalu. Emang mau lu terpuruk terus gara-gara cinta tai kucing? Lah, ngapa jadi marah sama gua? Gua kan cuma ngasih imporasi doang, Wer. Udah, Wer, jangan diajak ngomong aja dia. Kagak kelar-kelar ini gua main catur. Lala, gua nikah lagi. Lala, punya bini lagi. Ye ye. Wah, pas bener ada lu bertiga. Ing, Uk, Wer. Besok lu datang ya ke acara nikahan gua. Buset dah, kagak salah denger gua, Mang. Lah, yang bener, Mang. Nikah sama siapa lu? Emang ada yang mau sama lu, Mang? Sembarangin lu, pala mangkok. Intinya besok lu ngikut aja udah, biar lu tahu yang sesungguhnya. Emang beneran lu rujuk lagi, Mang? Rujuk? Lu balik lagi sama Encing Saro, Mang? Kapan pulangnya dia? Udah, pokoknya besok lu semua kudu hadir di pernikahan gua. Iya Wer, ono tanah gua yang di Bekulon dekat Gilingan ukur Wer. Buset, tanah dikit banget, pakai segala dijual. Udah pakai duit gua dulu nih, ntar ganti kalau udah kelar acara. Ini baru gue demen ponakan begini. Kagak kayak Toing yang suka ngabisin banda orang tua. Buset dah, Yang penting mah kagak ngerugiin negara gua, Mang. Apa hubungannya sama negara? Kagak paham udah lu caranya. Ya udah ya, gue mau pulang mandi susu dulu biar besok nikah kulit gue rada putihan. Oke, bye. La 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 la. Gua nikah lagi. La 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 la. Sekak, mampus lu, Ing. Buset, siapa yang mindahin raja gue itu? Pasti curang lu, Uk. Kagak mungkin gua kalah. Udah, Ing, terima aja kekalahan lu. Kagak. Kalah-kalah aja, Ing, gak usah banyak alasan. Wah. Saya terima nikahnya Sarobin Samun dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Gimana semua? Sah? Sah. Sah. Alhamdulillah ya Allah, semua lancar sampai hari H. Terima kasih ya buat semuanya. Selamat ya, Mang. Akhirnya lu bisa numbuk uli juga malam-malam. Bisa aja bibir melar. Iya, Mang, selamat ya. Akhirnya burung lu punya sarang lagi tanpa harus bersarang di antara busa-busa sabun yang licin. Kakak, bisa aja tompel liar. Selamat ya, mamangku. Gue bangga dah sama perjuangan lu, Mang. Tapi ada satu permintaan gue, Mang. Ntar malam jendela kamar lu jangan dipakein hordeng ya. Buset, sama aja gue memberikan hiburan di muka umum. Sorry ya, permintaan lu gue tolak, Ing. Kakak. Lah, Mang Goden mana ini? Oh, di luar. Dia lagi jagain motor katanya. Buset, temen gue disuruh jagain motor. Tega-tega bener dah lu. Lah, orang dia yang mau, Mang. Dan, Goden, sinilah. Ngapa lai? Lah, lu kagak ngucapin selamat ini sama gua. Emang udah kelar ya? Sorry, gue lagi jagain motor tadi. Yaudah, selamat ya, Lai. Semoga lu bahagia, sakinah, mawadah, warahmadah. Ntar dulu dah. Lu ngapa sih, Den? Kayaknya beda banget lu dari gerak-gerik lu. Kagak biasa-biasanya lu begini. Emang lu kagak bahagia? Niat sahabat lu bahagia? Bahagia gue, Lai. Kalau lu bahagia. Beneran bahagia lu? Iya, Lai. Kita kan sahabat bagaikan kedondong. Gue bahagia banget kalau ngeliat sahabat gue bahagia, Lai. Alhamdulillah dah kalau lu bahagia. Gue janji, Den, walaupun gue udah nikah lagi, tapi lu tetap jadi sahabat gue. Gue gak bakalan ngelupain lu. Gue akan selalu ada buat lu, Den. Karena lu udah berjasa dalam hidup gue. Iya, Lai. Selamat ya, Lai. Hari yang indah, hari terakhirku melihatmu. Sendirian aja lu, Mang. Ke warkop ayo, gabung sama Toing sama Doer. Kagak ah, nyamanan di sini gua. Nyaman gimana sih, Mang? Kalau sendirian begitu. Udah, Mang, jangan sedih. Jadiin motivasi buat lo kalau lo bisa kawin juga. Buset, siapa yang sedih sih? Seorang Goden mah pandang sedih, tahu gak lo? Ya ilah, Mang. Mulut boleh berdusta, tapi muka lo jelas memaparkan kesedihan yang mendalam, Mang. Gue tahu, Mang, lo lagi sedih kan sekarang, kagak punya temen. Bocah, so tau banget ya. Emang temen gue tolai doang. Asal lo tahu ya, temen gue banyak, bukan tolai doang. Udah sana lu ah, berisik lu. Tuh kan, lu marah banget. Udah, Mang, ngaku aja. Apa perlu Toing sama Doer nih, gue suruh kemari nemenin lu nongkrong. Mana ya kampak gua? Merat kagak lu? Gua kampak lu. Buset, serem amat mainnya kampak. Ya udah gue pergi. Dasar tuyul tua. Kagak ada yang ngenakin apa? Pada nyakitin. Ya. Hanya bisa waktunya hongkongmu, hongkongku, hongkong kita semua. Melihatmu pergi. Menahan tangisku. Nah, kalau itu gua tahu tuh. Mencoba mengikhlaskan. Tolai, gua kesepian, Lai. Kagak ada lu yang nemenin gua. Ongkoh sebar ngopi. Tega lu, Lai, ninggalin gua sendirian. Di mana rasa setia kawan lu, Lai? Di mana? Gak ada lagi kata ini seperti hongkongmu, hongkong kita semua, Lai. Aduh, gua tahu ini emang udah jadi keinginan lu, pengen sama anak lu. Tapi gua rasa kesepian, Lai. Tega lu lah, tega. Aduh, aduh Tolai. Dan tak ada lagi.